Diolch yn ywyddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti dywallt ysbryd arnom, turdyn plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 188. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw, na thrysorau'r India i gyd. 188 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Mehefin yr 20fed. Fydd y hoedfa nesaf pnawn Sul, 3:30 PM. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu emyn rhif 116. 116.
Nawyn darlleniad o epistol cyntaf Paul at Timotheus, 1 Timotheus ar benod gyntaf. Timotheus, y benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist, yn ôl gorchymyn Duw ein hiachawdwr ar arglwydd Iesu Grist ein gobaith, a Timotheus fy mab naturiol yn y ffydd, gras, drugaredd a thangnefedd, oddi wrth Dduw ein tad a Christ Iesu ein harglwydd. Megis ydy syfais arnad aros yn Ephesus, pan eithim i Facedonia fel y gellid rybuddio rhai na y ddysgont ddim amgen. Ac na ddaliont ar chwedlau ac achau anorffen, yr rhai sydd yn peri cwestiynau yn hytrach nag adeiladaeth ddiwiol, yr hon sydd trwy ffydd gwna felly. Eithir diwedd y gorchymyn yw cariad o galon bir a chydwybod dda a ffydd ddiragrydd. Oddi wrth yr hyn bethau y gwyrodd rhai ac y troesant heibio at ofer siarad. Gan ewyllysio bod yn athrawon o'r ddeddf heb ddeall na pha bethau y maent yn ei dywedyd nac am ba bethau y maent yn teiri. Eithir na ni awyddo mai da yw'r gyfraith os arfer dyn hi yn gyfreithlon. Gan wybod hyn, nad yw'r cyfiawn yr hoddwyd y gyfraith, eithir i'r rhai di-gyfraith ac anifydd, i'r rhai aniwiol a phechaduriaid, i'r rhai di-sanctaidd a halogedig, i dad-leiddiaid a mam-leiddiaid, i leiddiaid dynion, i biteinwyr, i wrwgydwyr, i ladron dynion, i gelwyddwyr, i anidodwyr, ac os oes dim arall yn wrthwyneb i athrawiaeth iachus. Yn ôl efengil gogoniant y bendigedig Dduw, am yr hon yr ymddiriedwyd i mi, ac yr ydw yn diolch i'r hwn am nerthodd i, sef Christ Iesu yn harglwydd, am iddo fy nghyfrif yn ffyddlon gan fy ngosod yn y weinidogaeth. Yr hwn oedd hwn o'r blaen yn gablwr ac yn erludiwr, ac yn drahais eithir mi a gefais drugaredd am i mi yn ddiarwybod ei wneithir trwy anghrediniaeth. Mae gras ein harglwydd ni a dra amlhaodd gyda ffydd a chariad yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu'r byd i gadw pechaduriaid o ba rai pennaf ydw fi. Eithir, o achos hyn y cefais drugaredd, fel y dangosau Iesu Grist yno fi yn gyntaf bob hiroddef, siampl i'r rhai agredant rhag llaw ynddo ef i fywyd tragwyddol, ac i'r brenin tragwyddol anfarwol anweledig i'r Duw unig ddoeth y byddo anrhydedd ac ogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y gorchymyn hwn yr ydw i fy'n ei roddi ti fy mab Timotheus yn ôl y proffwydolaethau a gerddasant o'r blaen amdanat a'r filwrio ohonot yn ddynt filwriaeth dda, gan fod genid ffydd a chydwybod dda, yr hon a wrthododd rhai ac a wnaethant long ddrylliad am y ffydd. O barai am ei Hymeneus ac Alexander, yr rhai aroddais i Satan, fel y dysgent na chablent. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti o Dduw unwaith eto am y fraint yma cael dod ger dyfron, yn dod o flaen dorseddfainc. Diolch mai gorseddfainc o ras yw i, ac yr wyt ti yn llawn trigaredd, yn hir am aros. Yr wyt ti'n un sydd wedi ymestyn allan dy law o chybiaeth i gyrraedd y pechadur yng nghanol ei bechod a thywyllwch, yng nghanol y pydew erchill tywyll di. Ac o Dduw, yr wyt ti wedi darparu ffordd y gall y pechadur hwnnw dderbyn o'r goleini'r efengil, o'r ryfeddod yr efengil, i dderbyn trigaredd am addeiant a sicrwydd cadwedigaeth. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch ein bod yn gallu dod ata ti trwy heiddiannau ein gwaredwr a thfab yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod a'n diolchiadau yn mawl ger dyfrondi o'r newydd a'r sil arall, yn diolch am y ffordd yr wyt ti wedi'n cadw ni, ac am dy holl fendithion ti ag atom ni. Ac yn gofyn o Dduw nawr y byddi ti'n parhau gyda ni'n ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd, ac yn ar dyddiau sydd i ddod, y byddwn ni yn cael profi o ddagosatrwydd yma heddi, ac i ti barhau fod gyda ni, i'n helpu ni, i'n erthu ni, i fod yr hyn dylsem ni fod. O Dduw, i ni'n aml yn mor ymwybodol o'n gwendid, a'n tueddiadau cyson, i ddilyn ein llwybren hunan, ac yn dewis y llwybr rhwydda o Dduw. I ni'n aml yn penderfynu bod hyn yn iawn gan ei fod yn lwybr sydd gymaint haws
yn ein tîb ni. Maddau ni am hyn o Dduw, helpa ni fod yn rai sydd yn ceisio dywyllus di, geisio y llwybr cil, gan wybod o Dduw dy fod wedi addo fod gyda ni bob cam o'r ffordd, dy fod wedi addo rhoid y nerth angenrheidiol i ni, dy fod wedi addo roed yr cwmniaeth i ni pan fod unigrwydd yn taro. Rwy ti o Dduw yn un sydd yn dad arnom a bod yn gofalu am dano ni yn well ag enw tad dearol am ei blant. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i ni fod be ddylsyn ni fod, i fyw yn bywydau mewn ffordd sydd yn dy ddyrchafu di ac yn dy ogoneddu di. I ni'n cyflwyno'n glad unwaith eto i ti ac yn tristau wrth i ni weld cyn lleod o awydd sydd yn ein glad ni bellach am dy air, am dy ddydd, ac o Dduw i ni yn gweddio a byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell, yn cael gweld dydd yn dod pan y byd ysbryd i ar waith yn rymus, yn dwy'n pobl at a ti dy hun. I ni'n gofyn am hyn yma yn ystod ein hoedfa heddi, ac o Dduw yn ystod y dydd a'r dyddiau sydd yn dod. I ni cael gweld y tywalliad o'r ysbryd glân o ddifri, unwaith eto ar ein glad, ac mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. Tro ffydd i ni o Dduw i gredu ac i ddisgwyl y pethau hyn, maddau ni am ein anghrediniaeth, maddau ni i'n bod yn ei chael yn anodd i ddychmygu bellach, i ddychmygu gwlad fel hon yn troi nôl at y ti. Ond o Dduw, rwy ti yn Dduw sydd yn gallu gwneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl. Ac y mae pob peth yn bosib i ti, ac felly o Dduw i ni'n gofyn i ti i rhoi y gorchymyn hwnnw, i orchymyn pobl i ddod ac i gredu yn o ti. Ac o Dduw i ysbryd fod ar waith, fydd pobl yn ei ffeindio'n amhosibl i droi cefn pellach. Felly o Dduw, tyrd lawr i'n plith, bendithion i diogel yn hamser nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ddewch i ni ganu emyn rhif 304, deuwch bechaduriaid tlodion clwyfus cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi yw mab Duw. 304 gyda sefyll i'w chanu.
Bydd e'n testyn o'r 1 Timotheus, y benod gyntaf, ac adnod 16. Eithir o achos hyn y cefais drugaredd, fel y dangosau Iesu Grist yn o fi yn gyntaf bob hir oddef, siampl i'r rhai a gredant rhag llaw ynddo ef I fywyd tragwyddol. Nawr, mae'r adnod y blaenorol yn llawn perlau. Mae darllen y 15fed adnod, gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd I gadw pechaduriaid o barai pennaf ydwyf fi. Yr hyn sydd yn wir dros y cynrifoedd yn ein gwlad ni, ni'n credu byddai'n iawn I ddweud fod ein gwlad ni yma yng Nghymru wedi rhoi derbyniad heiddiannol I air Duw. Falle bod ni ddim yn gallu mor bell a derbyniad heiddiannol llwyr, achos nid pob Cymro a dderbyniodd air Duw. Mae yna brawf yn does bod nifer wedi mynd trwy diwygiadau yn ein gwlad ni heb eu cyffwrdd. Ond gellir dweud fod nifer fawr iawn wedi rhoi derbyniad heiddiannol I air Duw. Ar draws y wlad a dros sawl cenhedlaeth. Gymaint felly, siwr o fod nad oes na wlad arall, dwi'n credu mae Dr Martin Lloyd Jones wedodd ond dwi ddim cant yn siŵr, nad oes na wlad tebyg I Gymru yn yr holl fyd ar wahân I Israel ei hun, sydd wedi profi y fath fendith. Ac ar sail hynny, mae'n ddigon teg felly I ddweud, i'n gwlad ni roed y derbyniad heiddiannol I air Duw. Os ydych chi'n darllen eich llyfrau hanes, sewch I lawr y stryd, dwi'n siŵr ble mae'r canolfan yr papur newydd gwledig bellach, dwi'n siŵr os wedi lawr yn y dre, ond os ydych chi'n mynd i'r archifdy yno ac yn edrych ar yr penawdau, ar tudalen flaen, fyddwch chi'n gallu darllen sawl erthygl yn dweud effaith ac yn disgrifio effaith y diwygiadau ac effaith hyn ar y tafarnau, ar chwaraeon, ar unrhyw ddrwg gweithred, cadw'r sil, y llysoedd, dim gwaith ar gyfer y barnwyr oherwydd effaith y diwygiadau. Pam? Fe rhoddodd ein gwlad ni dderbyniad heiddiannol I air Duw. Ond nid felly bellach nag yw. Nid yw yn cael unrhyw fath o dderbyniad heddi. Dwi ddim yn cael ei ystyried hyd yn oed. Nag yw, petai ni yn ddigon onest ac yn edrych ar y sefyllfa fel ac y mae hi, byddwch chi'n gallu dweud bod gair Duw yn cael unrhyw dderbyniad yn ein gwlad ni bellach. A bron iawn allech chi ddweud mae e wedi llwyr fynd. Dwi ddim yn cael ei gydnabod bron iawn mewn unrhyw faes. Dwi ddim yn cael unrhyw effaith, unrhyw ddylanwad. Dwi ddim yn cael ei ystyried, hyd oed y gwir, y gwrthwyneb os unrhyw beth sydd yn wir bellach. Mae nid dim ond anwybyddu gair Duw y mae'n gwlad ni bellach, ond maen nhw'n mynd yn fwy eithafol yn ei gwrthodiad o air Duw. Salm 94, adnod 20 a 21. Dyma beth tybiwn ni disgrifiad o'n gwlad ni bellach. A fydd cymdeithas I ti a gorseddfainc anwiredd. Yr hon a lunia anwiredd yn lle cyfraith. Ond nid yw'n disgrifiad o cyfraith gwlad a llywodraeth. Maen nhw'n dod a cyfreithiau mewn sydd yn wrthfeiblaidd, dyna beth sy'n wir, yn fynteoedd y deiant yn erbyn enaid y cyfiawn. Maen nhw'n troi yn erbyn y cyfiawn. A gwaed y gwirion y diniwed a farnant yn eog. Felly y diniwed, y rhai glân, y rhai pyr. Y rhai sydd yn dilyn gair Duw sydd yn cael ei barnu yn eog. Dyna I chi broffwydoliaeth o'n gwlad ni os fuodd na un. Lle hanner canrif yn ôl, wel falle dim hynny ond yn sicr canrif yn ôl, am ganrifoedd yr oedd ein gwlad fach ni o bob gwlad yn yr holl fyd wedi rhoi pob derbyniad heiddiannol I air Duw. Ond bellach beth I ni'n neud yn troi cefn ar air Duw ac hyd yn oed yn rhoi cyfreithiau yn erbyn gair Duw.
O na fyddai rhai heddi trwy waith yr ysbryd glân yn dod i weld mai gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Yma pob reswm y dylech chi wrando a derbyn gair Duw, a phob reswm na ddylsech chi anwybyddu gair Duw. Chi sydd yma heddi, ac efallai rhai fydd yn gwrando, mae bob un reswm y dylsech chi ganolbwyntio a gwrando. Ond yn anffodus, y mae mwyafrif o'n cenedl ni bellach wedi dilyn y llwybr arall, ac wedi troi yn wrthwynebus tuag at yr hyn sydd yn bir ac yn lan. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ryw fath o dystiolaeth yr apostol Paul, ac yna tystiolaeth Paul o'r hyn oedd yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. Felly yn gyntaf, hir oddef garwch Crist, ac yn ail patrwm calanogol, ac yn drydydd ac yn olaf ffydd yng Nghrist. Wel, yn gyntaf, hir oddef garwch Crist. Adnod 16, eithir, o achos hyn, y cefais drugaredd. Dyma pam dwi wedi derbyn drugaredd. Ac mae'n edrych nôl dros yr hyn mae wedi dweud yn flaenorol. Ac hefyd yn symud ymlaen, fel y dangosau Iesu Grist yno fi yn gyntaf, bob hir oddef. Pam? Siampl i'r rhai a gredant, rhag llaw ynddo ef i fywyd tragwyddol. No, dyna chi adnod. Dyna ffaith i chi. I Iesu Grist aros yn hir. I oddef yn hir gyda Paul. A'i fod yn barod i ddangos amynedd tuag at y pechadur. Dyma be mae Paul am fan hyn. Dyma yw i faich. Mae am i chi wybod fod yr arglwydd Iesu Grist yn hir am aros, yn oddefgar am yn hir. Fod ganddo amynedd anhygol tuag at y pechadur. A dyma be mae Paul yn dweud. Fe ddangosodd Grist amynedd rhyfeddol tuag at y fi. Dyna yw fy nystiolaeth i mae'n dweud. Ac mae'n tystio hyn am Grist. Cyhoedda Paul iddo dderbyn trigaredd o ddwylo y gwaredwr. Gwybu Paul, a fe gafodd y brofiad o, chi'n gwybod hanes i brofiad e, a fe gafodd y brofiad o weld goleini yr arglwydd Iesu Grist, ac yr oedd yn gwybod y byddai'n goffod sefyll o flaen Crist ei greawdwr rhyw ddydd, y byddai hwn yr arglwydd Iesu Grist yn ei farnu, ac yn barnu ei bechod ac sut yr oedd e wedi byw a sut byddai fe marw hefyd. Yr oedd e wedi cael y profiad yma wedi dod yn reality iddo fe. Yr oedd Paul yn gwybod y mae hwn, yr oedd yn erlyn, yr oedd hwn yn mynd i farnu fe. Barnu sut berthynas oedd ganddo gyda'r arglwydd Iesu Grist. O'r oedd Paul trwy ras Duw wedi gweld ei bechod. Chi'n cofio ar y ffordd i Damascus, ac fe ddath y goleini. Fe gafodd y brofiad, fe welodd yr goleini yn llythrenol ac yn ysbrydol, gymaint felly y dallwyd ond yn y profiad hwnnw, fe agorwyd i lyged, ond fe ddatguddiwyd i Paul ei bechod, fe welodd ei bechod, ac yn y profiad hwnnw, fe gafodd ddeall, yr oedd yn ei gysau, yr arglwydd Iesu Grist, hwn oedd mab Duw, hwn oedd cyflawniad y proffwydolaethau, yr oedd wedi bod yn ei ddarllen ac yn ei ddilyn. Ac felly nawr yn y profiad hwnnw, fe welodd fawredd Crist, ac fe welodd ei bechod ei hun yn eglur. A dyna pam i ni'n darllen yn yr adnod blaenorol y geiriau yma, gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriad y sylwch hwn. O barai pennaf ydw i fi. Dyna pham. Dyna'r cyd-destun i chi. Dyna pam a dyna sut. Yr oedd Paul yn gallu dweud y pechadur pennaf ydw i fi. Ond fe ddath Iesu Grist i gadw pechadur pennaf fel fi. Y pennaf o bechaduriad, y gweithaf o bechaduriad. A dwi'n dweud hynny mwyn swnio'n dda. Ni gyd yn gallu, ni'n dieddol o wneud hynny, yn dydyn ni. Ni'n gallu dweud hynny mwyn chwarae lawr arno ni'n hunan. Ond tybio ni, falle ddim yn wir bod ni'n dweud y gwir bob tro. Ni ddim wir yn ei feddwl. Ond yr oedd yr apostol Paul yn ei olygu fe. Yr oedd wedi deall pechod. Ac yr oedd pan oedd e'n dweud y pennaf o bechaduriad oedd yn ei olygu fe. Oedd e'n dweud, does dim pechadur gwaith na fi.
fi yw'r gweitha. Dwi wedi cael gweld fy mhechod. Dwi wedi gweld beth yw pechod. Dwi'n gwybod beth yw difrifoldeb pechod. Mi fydde fe wedi deall hwn hefyd, hyd yn oed os nad oedd e wedi gwneud rhyw bechod penodol, roedd y potensial yn ei galon i wneud e. Ac felly roedd hwnni cyndrwg. Felly doedd e ddim ots os oedd e ddim wedi lladd neb o ran lladd gyda'i ddwylo yn ei wylltineb, oedd e wedi bod yn lladd pobl o ran yn casau Cristnogion, ond o ran mynd o gwmpas y lle a dwy'n ei hariau nhw, falle ddim wedi gwneud hynny, ond roedd e'n gwybod roedd y potensial yna. Roedd e'n gwybod fod y gallu ganddo fe ar awydd ac oedd e'n gallu gweld i bechod ac ar y lôn yna i Ddamascus pan dath mawredd Crist fe gafodd e brofiad o argyhoeddiad o bechod. Ond fydde yna lawer heddi yn ffeindio fe'n anodd i ddeall sut gall Paul fod wedi dweud y fath beth pan yr oedd e mor grefyddol. Sut gallwch chi fod y pechadur penna a bod yn grefyddol? Yn enwedig Paul, yr un a ddysgwyd gan yr athro gorau o'r gyfraith Iddewig. Un a fagwyd ar eilwyd grefyddol, yr un a fagwyd yn Pharisead, a dim dim ond yn Pharisead, a ddilynodd y sect mwyaf eithafol o'r Phariseaid. Yr oedd yn un fawr i barch, ac eto, deallodd difrifoldeb ei bechod ei hun. Fe gafodd e brofiad. Bydde dim pwrpas fod wedi dadle gyda fe i fod yn bechadur, achos bydde hynny ddim wedi llwyddo i berswadio fe gwbl. Ond ar y ffordd i Ddamascus gafodd e brofiad o Dduw, a fe gafodd e weld beth yw pechod a beth oedd ei bechod e. Ac felly nid yn unig yr elfennau allanol gafodd e weld o dor cyfraith anfoesoldeb trais, ond fe gafodd e weld ei galon ei hun, ac fe ddeallodd e mae ei natur ef oedd fod yn natur bechadurus. Ac fe ddeallodd e mai dyma pam yr oedd yn pechu. Oedd e wedi deall yr wyf fi yn pechu gan fy mod yn bechadur. Dydw i ddim yn bechadur gan fy mod i yn wneud hyn a llall ac o ganlyniad i fy colli tymer, nawr dwi'n bechadur. Na, mae wedi deall i. Ges i fy ngeni yn bechadur, a dyna pam dwi'n colli fy nhymer. Dwi wedi cael fy ngeni yn bechadur, dyna pam dwi'n hunanol. Dwi wedi cael fy ngeni yn bechadur, dyna pam dwi'n falch. Ac felly o enedigedd cyn bod wedi yngan gair, cyn bod wedi meddwl unrhyw feddylfryd o unrhyw fath, cyn bod wedi gallu gwneud unrhyw benderfyniad, yr oedd e'n bechadur, a dyna beth oedd wedi deall. Dyna beth sy'n wir o'n i'n gyd. Ni gyd wedi dod yn fyr o goniant Duw. Pam? Gan ein bod wedi cael ein geni yn bechaduriaid. Ac mae wedi deall difrifoldeb ei bechod ef. Deallodd Paul mae y pechod mwyaf difrifol oll yw gwrthwynebu Crist a'i efengil. Ac o nawr mae Paul lan yn yr uchelfannau am cael bod y pennaf o bechaduriaid. Yr oedd e wedi ddeall. Dyna'r broblem, i ni'n gwybod, mae pob pechod yn heiddi cosb a barn. I ni'n gwybod hynny. Ond i ni fel petai ni'n meddwl, mae'r pechod na'n ofnadw, mae'r pechod na'n erchyll, ac eto i gyd, yr hyn i ni'n ddeall yw, gwrthwynebu Crist yw y pechod gweitha. Gwrthwynebu'r efengil. Mae'r pechod eraill i gyd fyddwn ni'n atebol amdanyn nhw, ond yr broblem fwyaf yw nid o reidrwydd y pechodau, ond ein cyflwr ni, ein bod ni'n bechaduriaid. Ond mae hwn yn cael ei ddangos ar ei weithaf pan ni'n gwrthwynebu'r efengil. Fe wrthwynebodd Paul yr efengil, fe wrthwynebodd e ddilynwyr Crist. Aeth ati i'w herlyd gyda ffyrnigrwydd a chasineb o'r eithaf. Fe gyd syniodd a llabyddio Steffan. Allech chi ddychmygu llabyddio? Dwi ddim yn siŵr beth yw'r ffordd fwyaf creulon o ladd rhywun. Dwi ddim yn gwybod. Mae unrhyw ladd ac unrhyw gosb felly yn erchyll ac yn greulon, ond mae yna rhywbeth am llabyddio sydd yn farbaraidd yn diwedd. Ac mi roedd Paul yn cydsynio llabyddio rhywun am gredu yn Crist. Dyna pa mor erchyll oedd e. Actau 8:1.
A Saul oedd yn cytuno i'w laddau, a bu yn y dyddiau hynny erlyd mawr ar yr eglwys oedd yn Jerusalem, a phawb a wasgarwyd ar hyd gwledydd Jwdea a Samaria ond yr apostolion. Dyna un oedd Paul, yr oedd yn casau Crist. Yr oedd yn un o'r Phariseaid, yr oedd yn grefyddol tu hwnt. Yr oedd yr efengil yma roedd Cris yn ei gyflwyno yn fygythiad i'w grefydd ac roedd mor selog. Yr oedd mor grefyddol, mor fawr ei barch. Mae'n mynd i golli mas o'r hyn, ond grandewch ar y drydydd adnod o'r 8 bennod o Actau. Eithir Saul, a dyma beth oedd yn neud, oedd yn anrheithio'r eglwys, gan fyned i mewn i bob tŷ, a chan lusgo allan wir a gwragedd e fe a'i rhoddes yng ngharchar. So, ydych chi dychmygu'r sefyllfa. Falle bod criw o bobl di mynd i'r oedfa, falle, dod i ymgynnull gyda'i gilydd i addoli Duw, ac yna'n dychwelyd i'w cartrefi, falle'n cael cuno. A bydde Paul yn dod, curo ar y drws. Neb yn ateb, falle llawn ofn yn gwybod beth sy'n digwydd, ac falle bod wedi cael ei bobl i gicio'r drws lawr, mynd mewn, a falle mam a dad a plant wrth y bwrdd yn bita, a fe nath gafel yn nhw. A beth nath falle ni gwall, falle tybiwn ni, neu falle ni coleri nhw, a'i llusgo nhw ar hyd y traed, ei traed yn llusgo ar hyd y llawr, ac yn ei tynnu nhw allan, ac yn ei taflu nhw i'r carchar. Dyna beth mae'n dweud, dwi ddim yn neud hwnna lan, a chan lusgo allan wir a gwragedd i fe'r rhoddes yng ngharchar. Dwi'n yn gwybod allan ni ddychmygu, defnyddio dychymyg efallai, allan ni ddychmygu beth wedi chwerthin ar ambell un, allan gweld y plant yn crio, beth wedi chwerthin edrychwch ar y Cristnogion yma. Ddim eisiau mynd i carchar ble mae'ch ffydd chi nawr yn niw. Allan ni ddychmygu fe'n dweud yna'n poeri at gased. Oedd e'n fodlon i Steffan cael ei ladd. Roedd e'n fodlon i rieni cael ei taflu i garchar. Mor selog oedd e. Ond selog yn ei wylltineb tuag at Grist. Chi'n gallu dychmygu sefyllfa. Yr atgasedd y chwilio am hobman, pwy arall fedrai daflu garchar mwyn tawelu'r Cristnogion yma. Chwa beth sy'n anhygol, trwy hyn i gyd, yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn aros am yr eiliad y byddai'n ymestyn allan ei law o drugaredd tuag at Paul. Dyna beth mae'r adnod yn ei olygu. Roedd yna oddefgarwch, hir oddef. Roedd yn oddefgar yn hir gyda Paul. Tra roedd Paul yn blentyn, balch siwr y fod. Mam a dad, dwi wedi dysgu'r adnodau'r Hen Testament, edrychwch arno fi, dwi'n gwybod yr adnodau. Dwi'n fachgen da, dwi'n cadw rheolau mam a dad. Edrychwch arno fi, dwi ddim fel y plant jafon, na maen nhw'n neu pethau drwg, ond edrychwch arno fi, dwi'n llawn balchder. Dwi'n gallu dweud y cyfreithiau i gyd, a mae'r athro gorau'r Phariseiaid, mae wedi cael fi adrodd yr holl adnodau'r Hen Testament. Dwi'n gwybod nhw gyd. Dwi'n mor dda. Ac yn wrth iddo fynd trwy arddegau, mi fydde wedi cael ei osod ar bedestol siwr y fod, drychwch ar hwn. Mae hwn yn enghraifft wych o Phariseiaid. Mae'n gwybod i bethau, mae'n gwybod yr Hen Testament, mae'n cadw'r cyfreithiau, ac mae'n casau Cristnogion. Wel, dyna i chi. Allech chi ddychmygu trwy'r hwn i gyd, a Paul yn llawn balchder, llawn crefydd, llawn atgasedd at y gwirionedd. Ond trwy hyn i gyd, mae Iesu Grist yn goddef yn hir ac yn aros cael dangos trigaredd iddo fe. Tra roedd e'n taflu pobl i garchar, pan oedd e'n cydsynio i ladd rhai, yr oedd Iesu Grist yn aros i faddau ei bechod. Roedd Iesu Grist yn aros i olchi pob staen o'i falchder i ffwrdd. Dim syndod felly, eithir o achos hyn y cefais drugaredd fel y dangosau Iesu Grist yno fi yn gyntaf, bob hiroddef, pam siampl i'r rhai a gredant rhag llaw ynddo ef i fywyd tragwyddol. Wel, gadewch i ni symud ymlaen.
Yn ail, patrwm calanogol. Pwrpas yr adnod yma yw fel patrwm. A'i fod yn galondid i rywun. Dyna i chi ddatganiad. Os bu i Grist ddangos drugaredd i fath un a Paul, yna beth mae Paul yn gobeithio yw, fydd hyn yn obaith i eraill. Dwi eisiau chi wybod, mae Paul yn dweud, os by'r Iesu Grist faddau fi, mae gobeith i chi. Os oes yna rhywun sydd yn gwrando efallai, sydd yn teimlo ei bod y tu hwnt i drugaredd, y tu hwnt i obaith. Efallai rhywun yn gwrando ar y we, dyna falle fwy debygol yn y dyddiau hyn yn anffodus, dyddiau lle does dim llawer yn mynychu'r cwrdd, ond efallai bod yna rhywun oedd arfer mynychu cwrdd. Neu falle bod ni'n nabod rhywun sydd, mae baich gyda ni drostyn nhw roedd yn arfer mynychu cwrdd. Ni'n nabod llawer yn dydyn ni. Ni'n nabod gormod siwr o fod o bobl sydd wedi bod, dwi'n nabod rhai 30, 40 mlynedd yn ôl oedd yn arfer dod i cwrdd. A ble maen nhw bellach yn y byd? Wedi hen fynd. Rhai oedd yn pregethu. Rhai oedd yn arweinwyr y capel. Mae yna un a ddim enwi fe. Dwi dal i aros am yr un yma. Dwi ddim yn siŵr os 20 mlynedd siwr o fod wedi mynd. Un oedd yn bregethwr gwych yn ôl pob sôn, sydd wedi hen fynd i'r byd. Hen droi cefn. Efallai, trwy ras bod hwnnw'n gwrando ac yn meddwl dwi tu hwnt i obaith. Nes i droi cefn. Falle oedd gobeith i fi ar ôl 10 mlynedd, falle ar ôl 20 mlynedd, falle ar ôl 30, ond 40 mlynedd o gasineb at yr efengil. Falle dydyn ni ddim yn gwybod nag un. Falle bod yna rhywun yn gwrando sydd wedi bod mwy na hynny, oedd wedi cael ei magu ar aelod, wedi cael clywed yr effeithiau ar efengil. Gych chi'n meddwl nad oes modd derbyn bendithion profodd Paul bellach. Efallai eich bod chi'n gallu rhestru pob math o resymau pam na ddylsech dderbyn maddeuant. Dyna batrwm, dyna ddarlun o un sydd wedi derbyn drugaredd sydd fan hyn. Os yw wedi derbyn gobeith a drugaredd, yna mae yna obaith i rywun arall. Tra roedd Paul yn llusgo pobl i garchar am ei cariad at Grist, yr oedd Crist yn aros i ddangos drugaredd iddo fe. Roedd Iesu Grist yn gwybod, ond oedd yn aros i faddau iddo fe. Trai fod yn taflu nhw mewn, a dal ar ei gwallt siwr o fod, ac yn poeri ar nhw, falle rhoi cic iddyn nhw wrth fynd heibio. Roedd Iesu Grist yn aros i faddau iddo. Trefnwyd Crist yr amser do. I ni gyd yn gwybod pryd ddigwyddodd hyn. Cynllunio'r byd, fe drefnodd yr amser y byddai yn agor llygaid enaid Paul i weld i bechod, ac i weld mawredd Crist a'r hyn a wnaeth Crist trosom. Efallai bod yna rai yn gwrando ac yn cofio nôl, ac yn gallu meddwl am bechodau. Ac mae e'n brofiad erchyll ond yw e, pan i ni'n dechrau gweld ein pechod, ac mae un ar ôl y llall yn dod i gof. Efallai eich bod chi'n gallu cofio'r mannau y mynychwyd, a chi'n gwybod ni ddylsyn ni fod i bod yn y fan a'r lle. Efallai'n cofio gweithredoedd a wneithbwyd ac yn gallu meddwl ni ddylsyn ni fod wedi gwneud y gweithredoedd hynny. Efallai'n cofio'r geiriau y ddywedwyd a teimlo ni ddylsyn ni erioed wedi yngan y fath eiriau yn y fath dôn. Efallai'n cofio'r meddyliau a meddyliwyd ac yn meddwl sut fedrwn ni feddwl y fath bethau. Efallai bod rhai'n cofio teimladau o atgasedd tuag at Grist ar efengil. Efallai'n gallu cofio eistedd trwy oedfaon ac yn meddwl pryd mae hwn yn mynd i orffen. A'r gwylltineb yn cynyddu tu fewn. Dyma'r rheswm yr ysgrifennodd Paul y geiriau yma yn meddwl am un ymhen amser efallai. Un efallai y fagwyd a'r eilwyd grefyddol.
Aelwyd efallai lle glywodd y gwirionedd a chlywed am Iesu Grist a'i groes. A falle clywed mai fe oedd y ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Efallai am un a welodd droedigaethau yn digwydd o'i amgylch. Falle bod yr un yma blynyddoedd wedi mynd bellach. Bod e'n cofio clywed am droedigedd hwn a'r llall. Ac yna fe drodd ei gefn ar yr efengil. A mwy na throi cefn, fod y rhwystredigaeth yn y galon, yr atgasedd, y casineb, gymaint felly yn ôl be dwi'n deall, fod rhai yn teimlo fel hyn, nid ydynt yn gallu goddef clywed hyd yn oed tonnau emynau yn cael eu canu. Fod na rhywbeth am yr efengil sydd yn corddi oddi mewn. Dydyn nhw ddim eisiau unrhyw atgof ohono. Ddim am glywed adnod yn cael ei ddarllen, heb sôn am bregeth yn cael ei ffrigethu, ac yn gallu cofio yn ôl cwrdd ar ôl cwrdd, a gwrthodiad ar ôl gwrthodiad, ac yn ystod yr oedfa ac yn meddwl, dwi ddim yn mynd i adael i hwnna i gyffwrdd â fi, ac yn aros nes bod nhw'n gallu mynd mas trwy'r drws. A bellach efallai blynyddoedd wedi hedfan heibio. Blynyddoedd o anghrediniaeth wedi hen ymsefydlu yn y byd. Blynyddoedd o arbrofi mewn pechod, rhai efallai wedi ymsefydlu cartref. Dyma chi beth sy'n digwydd. Wedi troi cefn ac ymsefydlu yn y byd. A nawr efallai yn cael plant a magu plant. Ac heb ei dwy'n i fyny yng nghliw yr efengil. A'i magu gan agor drws i bob peth gall y byd ei gynnig. Ond yn cael y drws ar Dduw, bywydau di-Dduw. Efallai bod nhw'n gwybod yn well, ond wedi hen droi cefn. Ond beth ni'n deall o'r adnod yma yw hyn, fod Iesu Grist yr holl amser yn llawn hir ymaros, yn hir oddef, yn goddef yn hir. Trwy'r holl flynyddoedd o'i gwrthryfel a chasineb, yna beth sy'n yn digwydd, fod Crist yn ymestyn allan ei law, bod yr ysbryd glân yn dod ac yn agor llygaid yr enaid i weld ei hangen am waredwr. Dyma'r gobeith yw hyn, fod na enaid efallai petai nhw'n gwrando nawr, 20, hanner canrif ar ôl, iddynt droi cefn ar gair Duw, ac wedi hen ymsefydlu yn y byd. Os yw'r awydd yna i geisio, yna beth ni'n gallu dweud felly yw, dyw e ddim yn anobeithiol. Yma na groesi llinell ond does na. Yma na adeg lle mae enaid yn croesi llinell a lle nad oes gobaith iddynt. Ond lle gallwn ni dweud y gwahaniaeth yw hyn, y mae'r rheina mae cydwybod nhw mor galed, dydyn nhw ddim eisiau troi nôl. Does dim awydd. Hyd yn oed ar wely angen, bydden nhw ddim hyd yn oed eisiau. Ond dyma'r gobaith. Os oes na enaid hanner canrif ar ôl efallai bod rhywun ar wely angen. Ac yn hen bellach. Ond yn dyheu, pam nes i'r fath beth, pam nes i droi cefn. A'r gobaith yw hyn, os oes na awydd fod yr ysbryd glân wedi rhoid yr awydd. A hyn mae Paul am ei bwysleisio. Does dim lle i anobeithio. Nid oes lle gan neb felly i ddweud ei bod y tu hwnt i fraich estynedig Crist, os oes na awydd yn eich calon. Yna mae'r ysbryd glân wedi peri'r awydd fod yna, mae'r Iesu am ddangos drugaredd. Mae ei drugaredd yn gallu cyrraedd y pydew tyfnaf tywyllaf yn ôl gair Duw. Beth yw'r emyn yna? Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un o leini nefol, halleluia, amen. Dyna beth mae Paul wedi brofi, roedd e mewn carchar tywyll di o'i falchder, a'i grefydd, a'i gysineb at y gwirionedd. Ac yna beth ddigwyddodd, fe ath Iesu Grist lawr i'r dymderoedd ac ymestyn ei lawr i'r pydew erchyll, a'i lusgo fe lan o'r pechod a'r anghrediniaeth. Na fydda yna un yn gwrando o leia. Un sydd yn ceisio ac yn meddwl pa obeth sydd i fi.
Falle rhywun yn gwrando ar y we ac yn meddwl, mae beth am I fi wrando unwaith ac yn meddwl, does dim gobeith I rhywun fel fi. Ges i'r fath freintiau. Dysges i'r adnodau I gyd. Glywes I pregeth ar ôl pregeth. Fe nes I hyd yn oed weddio. Fe nes I hyd yn oed teimlo fel fy mod I eisiau credu. Yr oeddwn ni wedi sefyll yn yr ysgol. Fe nes I yn y llall, ond dwi wedi hen droi cem. Sut gall Iesu Grist faddau I mi? Ond yr hyn I ni'n darllen fan hyn, fe fyddai oedd e Paul y pennaf o bechaduriaid, ac fe fydd yn gallu maddau chi hefyd. Os bu Grist drugarhau wrth Paul, yma na gobeith Ioan 6:37, yr hyn o lle mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nes bwria fe fallan ddim. Mae hwnna'n golygu yr hwn a ddel ata fi pryd bynnag. Fe allai fod ar ôl 2 flynedd wrth rhyfela, fe allai ar ôl fod 8 wythnos wrth rhyfela, fe allai fod ar ôl hanner canrif wrth rhyfela. Ond yr hyn I ni'n darllen fan hyn, os bu Grist dangos drugaredd I Paul, yna fe all dangos I chi. Fel I orffen, fydd yng Nghrist eithir o achos hyn y cefais drugaredd fel y dangosau Iesu Grist yno fi yn gyntaf bob hiroddef, siampl i'r rhai a gredant rhag llaw ynddo ef I fywyd tragwyddol. Yn siampl. Dyma I chi, dwi'n siampl. Dyna I chi galondid. I'r sawl a fydd maes o law yn dod I weld I pechod ac yn dod I gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna daeth Crist i'w wneud I achub dyn o'i bechod ac I ba bwrpas I roi bywyd tragwyddol. Fe ddaeth I agor ffordd i'r nefoedd, oherwydd pechod I ni'n gwybod ceiwd y drws i'r nefoedd ac I fywyd tragwyddol. A'r hyn felly sydd o flaen dyn yw yr gwrthwyneb I fywyd tragwyddol, y gwrthwyneb I fywyd yw marwolaeth, ac felly beth I ni'n gweld yw marwolaeth tragwyddol sydd yn gwynebu'r pechadur, ond yr hyn a ddath Iesu Grist i'w roi yw bywyd tragwyddol. Ond gwelir bod rhaid credu. Mwyn cael bod yn eiddo o'r fendydd hon, mae rhaid I chi gredu. Dyna'r gorchymyn. Rhaid I chi edifarhau a chredu. Rhaid I chi gredu yn yr un a ddaeth I agor y ffordd. Rhaid I chi gredu yn ei berson, yr arglwydd Iesu Grist, yn ei waith, I gredu i'r Iesu gyflawni'r ddeddf yn eich llechi, I gredu iddo gymeryd y gosb ar y groes yn eich llechi, I gredu iddo atgyfodi ar y trydydd dydd ac iddo goncro'r un drwg am arwolaeth ac effer na phechod yn eich llechi. Enillodd Crist o fuddugoliaeth ac fe dalodd yr pris yn llawn. Ond rhaid I chi gredu hyn. Ond chi'n gwybod beth fe ddaw y gallu gredu hefyd trwy ras. Mae'r cyfan o ras, rhodd y diw o ddiw. I ni wedi clywed yr adnod cyfarwydd iawn, canus trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd diw y diw. O na fyddech chi yn derbyn gair diw. Mae'n heiddi pob derbyniad. Gwir yw'r gair, ac yn heiddi pob derbyniad. O na fyddech chi'n dod I gredu'r gair hwn a phwyso ar hwn ar yr arglwydd Iesu Grist ac ymateb i'r gair ac ymateb I neges Iesu Grist a byddech yn dod at y groes. Dyna beth oedd Paul eisiau. Roedd Paul eisiau I rywun oedd yn gwrando ar y pryd siwr o fod. Falle bod na rywun wedi bod yn gwrthwynebu Cristnogion gyda fe ac oedd yn dyheu hyd yn oed falle dwi'n misoedd oedd wedi mynd heibio. O dewch at Grist, os yw Crist wedi maddau I mi, fe fydd e maddau I chi. Ond dwi'n siŵr fod Paul yn meddwl hanner canrif lawr y lôn y mywydau'r rhai. Blynyddoedd wedi mynd I chi di hen trybeiddi yn y mwd a'r baw a'r llacs a'r pechod I gyd. Chi di wneud popeth I chi di cael pob math o brofiadau'r byd ac erchylltro'r byd. Neu chi di rhyfygu falle bod chi di codi dwrn at Grist. Ond yna falle trwy salwch neu unigrwydd neu be bynnag yw'r amgylchiadau, bywyd wedi mynd heibio, falle wedi magu plant ac wedi magu nhw yng nghanol y bydolrwydd y byd yma, heb gyflwyno Crist iddyn nhw, heb dysgu adnodau iddyn nhw, heb dod â nhw I glywed yr efengil. Ac eich chi nawr hen wedi hen dyfu lan y nawr, falle'n hen ddyn neu hen wraig. Petai'r efengil lan I ni, mi fyddwn ni siwr o fod yn dweud yn byddwn ni. Wel, chi'n cael eich heiddiant. Diolch byth dwi ddim lan I ni. Achos dyma beth mae Iesu Grist yn neud, mae e'n fodlon dangos drugaredd, mae e'n hiroddef, mae'n gallu aros oes cyfan
I ddangos trigaredd I faddau rhywun ar ei gwely angau hyd yn oed. Ar ôl iddyn nhw I gysau ac I wrthod a troi cefn arno fe, neu falle rhaid I cael yr holl brofiadau. A beth I ni'n gweld fan hyn yw, mae dal rhaid I chi gredu, bod Crist wedi gwneud y cyfan I chi. Fod Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle chi. Fod Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn eich lle chi. Bod wedi profi pwy oedd bod wedi concro'r bedd a Satan wedi atgyfodio'r bedd. I ni'n gwybod hynny gyd, ond mae dal rhaid I chi gredu. Mae dal rhaid I chi edifarhau, ond beth ni'n deall yw mae'r ffydd yna I gredu yn rhodd, ond mae dal rhaid I chi gredu. Sut mae'n gweithio? Fedrwn ni ddim esbonio, mae'n ddirgelwch, ond beth I ni yn gwybod wrth ddod at y groes. Mae yna wyrth yn digwydd. Mae'r rhodd o ffydd yn cael ei rhoid. A mae'n anodd dweud ar ba bwynt I fe fan hyn wrth ddod at y groes, neu reit wrth droed y groes. Ond wrth I chi ddod trwy weddi at Grist, I chi wedi gweld eich pechod, chi'n teimlo'r euogrwydd, I chi'n teimlo does dim gobaith I rywun fel fi. Dwi wedi gwrthod yr efengyl gormod. Dwi wedi dweud pethau am Grist na ddylsyn ni byth fod wedi dweud. Dwi wedi meddwl pethau am Gristnogion na ddylsyn ni byth wedi meddwl. Ac yna efallai chi'n clywed, y mae Crist yn hir oddef. Y mae yn fodlon maddau, os awydd yn eich calon yna, dewch ato fe, beth yw'r addewid i'r rhai sy'n dod ato fe, nisbwria fe falle'n byth. Dwi ddim yn troi neb I ffwrdd. Ac wrth ddod yn waglaw, dim ond gyda'ch pechod yn eich dwylo, ac yn gostwng pen ac yn teimlo'r euogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae William Pantycelyn I ni ddeall bob emyn wedi ysgrifennu, ond yna I chi emyn, euogrwydd fel mynyddoedd byd. Maen nhw'n pwyso lawr, chi'n teimlo sut fedro I dderbyn trigaredd, ac yna chi'n clywed derbyniodd Paul trigaredd. Fe nath hwn y fath drwg i'r eglwys, rath hwn y fath drwg I achos Crist. Ond fe nath Crist aros I ddangos trigaredd iddo, a dyma'r addewid I chi, dyma be mae Paul am I chi wybod. Os dangosodd trigaredd I mi, mae am ddangos trigaredd I chi, ac wrth ddod, beth sydd yn digwydd, mae'n rhoi rhodd I chi, ac I chi'n gallu credu. Chi'n credu fod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan trosoch chi. A mae'r ffydd yma'n cael ei rhoi I chi. Driwch I gredu gynt, ond yn methu o nawr rhywsut. Dwi'n gallu ymddiried fe enaid yng Nghrist. Dim syndod I Paul ddweud yn syth ar ôl yr adnod hon, adnod 17, ac i'r brenin tragwyddol, anfarwol, anweledig, i'r Duw unig ddoeth, y byddo anrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Dim syndod. Mae Paul wedi profi fe, do. Fe gafodd Paul y profiad, y mae Crist y maddau fi, y pennaf o bechaduriaid. Ac mae am I chi wybod hynny. Petai'r emyn yma wedi cael ei ysgrifennu adeg Paul, tybiwn ni fydde Paul yn canu hi trwy'r amser diolch I ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd, halleluia, amen. Ac yna I orffen o aid yr hyfryd wawr ar led, goleau ddeiar lydan, halleluia, amen. Byddwn ni'n tybio mae hwnna'n ddisgrifiad o'i brofiad o'r wawr a wawriodd ar Paul ar y ffordd I Ddamascus, dath y goleuni mawr. Ac mae'n dyheu y bydd hyn yn digwydd i'r rhai yma falle. Yma yn yr oedfa hon, y bydd rhywun yn dod I weld y mae Crist am faddau. Neu falle rhywun yn gwrando nawr ar y we, ond efallai mewn 20 mlynedd. Efallai rhywsut fydd yn dod ar draws yr adnod hon, ac yn sylweddoli y mae Crist yn un sydd yn goddef yn hir, a'i fod yn llawn trigaredd. Na fyddwch yn dod at Grist a chyffesu'ch pechod a galw arno I faddau chi pob un camwedd a'r addewid yw hyn, ni fydd yn troi'r un enaid I ffwrdd, ond fe fydd yn rhoi ffydd I chi a bywyd tragwyddol. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengyl sanctaidd ac yn gweddio y bydd y goleuni yma yn llywyrchu ar hyd ein gwlad ni, ac y bydd y gair
unwaith eto yn y wlad hon, fel yn y dyddiau y fi, yn cael pob derbyniad heiddiannol, y bydd pobl unwaith eto yn ymateb i thair di. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 303. Pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denaid drud, mae dy grewr heddiw'n gofyn pam yr ymgydynnu cyd. 303 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.